Ɛn dee mi dee bä lat ji̱. Ɔ, bɛ nhial gat. Ala gat mi naan. Cɛ jiɛn cɛ wä duel pa tarä. Mi naan ben a ci puɔn pa tarä cɛ lɔ rial. Ɛ yɔ pa tarä yɔ wee ben yɔ. Nɛr ni jɛ loŋ, nɛr ni jɛ, nɛr ni jɛ. Ci lɔcdɛ bi kut tekɛ kui̱ puɔn ɛmɔ. Ɛ jɛn nɔmɔ ba bä lat ji̱. Ɛ yɔ lär ni jɛ ruacni Kuɔth cɔlɛ ni Peter. Ɛ jɛn bi lɔc. He shot you. Cɛ bi lɛ wen te thin ti diaal tɔ. Ɛ jɛn nɔmɔ ba bä lat ji̱. A kua thɔr malɛ. Wala ji̱n de ka. Kin mɛn ben dhɔranɛ. Ɛn mɛ bekɛ kɛ ji̱ mɛ tɔt. Ɛn ma jɛ. La ji̱n gat cɛ jiɛn. Cɛ wä dhɔrä guɔ̱n. Cɛ puɔ̱nydä. Cɛ wä ka̱n cieŋdä guɔ̱n. Tɛ mɛ bek lan ɛ ji̱n tɛ. Ɛ jɛn ɔ puɔ̱nydä. Bia pik yɛn ɛ gat. Kä mi tekɛ wä ba duɔ̱ɔ̱r pik pek mɔ, nɔmɔ ci cɛ rɛy nyɛn pa thɔrɔ la na lät ruac Kuɔth. Dee te wä dee duni pik bä tɛ. Dee wä pik pik. Mɛn wä. Bia pik, bia pik, bia pik ni piny puɔ̱nɛ. Pa thɔr kä wä tekɛ wä ba duɔ̱ɔ̱r pik ɔ. Puɔ̱nɛ ca kuɔl a gat wut kɛnɛ mɛnɛ. Puɔ̱nɛ ca kuɔl. Ca kuɔl a gat wut. Pa thɔr mi ci la na lät ruac Kuɔth guamɛ ni. Ɛ jɛ wä duni mi ci Kuɔth la kä wä duni mi ca naŋ raan. Jɛn wä ba pik. Kä jɛ bä jɛ kä wä dee. La jiök na bä ɛ ji̱n ɛ moc raan bi Kuoth bi ben cuɔl. Ala gaw gaw pastor gaw rɛ puɔ̱ndu dee Kuoth yɛn. Wut ɛ bɛ kɛ puɔ̱n ɛ bɛ kulɔ. Kä jiɛp bɛ wal kuɔl nöŋ ni ɛ bɛ la duel la.